Sotho ba heso tsatsi lena le letle la Afrika ke le balla thothokiso bukeng ya Lemulwana. Mme ka mo thothokiso e re kgethileng ka jeno ke ya Kgirimpana. Lona dithaba le maralla hoja le batho e ka be ba ke le laetsa ho batswadi bane ke re ho lona le ba jwetse le re Kgirimpana o fitile mona o fitile a entse sehou. Ke hopola kgale ke sa le letlamukana ke sa le wa le tsheha mosemeng ke sa le wa le dula setipeng sa kgomo ke sa le wa le utlwa ka lesheleshele ka la mabele moleso wa dikgomo ke sa utlwa ka kgwethe le ka khokonoso le ka lehala ke utlwa ka dinku le mafura ke sa le wa se hlokomelwa ke maso pelo ya ka e nkgopotsa tsa boholoholo ha ke qala ho bona mme moratuwa wa me ke mmona sila mabele phofo e ntse e theletseha tsa lehlwa le lesweu ele e sotho ya mabele ya mafubedu a hopeha lehala le monate ke hopola ke bona mme a phehile pitsa ele e ntsho ba dikgomo le dibotlolo ke hopola ha ke qala ho bona lebese le koko boha le tlala pitsa ka re ho le bona ka thaba ka tlalwa ke nyakallo ka hlollwa ka ba ka ema ka tlala nolalo mosahololo tsela ka nka ya ifo ka tshwarwa ke ntate motswadi wa me ante qhau ka koba pudi baholo ba dumellana ba re butle Kgirimpana wa seja ditholtolo bese lena ke la hao o tlanwa o futsele tsatsi lena ka lala ke khotse mpa ke teile ka e tshehla khanya ile khabo ya mollo wa lengeta ke hopola mohlang ola ke tsohang ka madungwadungwana ka ho tsoha ka sala mme le kgaitsedi morao ka ya masimong le bona ho tshosa dinonyana tse jang mabele mola masimong nankwe ka hlaka sa hololo ka ranaka ka kena ka lephepheng ka tshabela lebatamala letsatsi ha letsatsi le hlohong ya mengana ka hopola ha ke ntse ke hlwakalana ke ba ke theoha mmele kgaitsedi ba ntse ba re ho boy tsibila ntse re shwer makopokopo a ntse a re le tsetseke dinonyana ele etlekepu ke hopola monate wa pone le wa ntshe wa lehafu le wa mokopu ka ja mokopu ka khanathela ke hopola mohla ke bona mme a ntse a dila ka mobu o mofubedu le o moputswa ditema a etsa tsentle tsa ho boha ke baeti kgaitsedi le yena a iteka letsoho a dila ka mofubedu le yena a dila a bilantse a fiela ke hopola mohlang re dutseng setipeng sa kgomo nna mokola wa Kgirimpana ke betsa khahla ke betsetsa baena khahla ba kakalla ha ntse bidika ka potlako e kgolo pele ya ka nkgopotsa tsa khale ke sa le mokotedi wa mane ke kotela ndate a hamatse phatshana a hamatse nalana le tse khwabana a mokola o nna o ntse o tswa o nyagoha o tswa ke kgomo ha ntse tsoka le tshoba e le tsoka ho tshosa ditshintshi ke hopola mohla ke qala ho ithuta wanya ke nyatse matswele a maholo a mehasula le teng tsatsi leo ka tshoha hampe ka batla ke tabwa letswalo kgomo yeso ya nkenya thabo ya nthapa ka leqaba la lebese mokola ona wa tswa wa thothometsa dirope
ka tswa ka tlasa kgomo ka potlako ka ema thoko ka itlhakola lebese di ntse di nkgathatsa di bitsa ke lebese legameng la nna Gerimpana. Ena thothokiso ya Basotho ba heso e ngotswe ke Kgathatso Ratau, buka le mulwana. Kopa o ka monyetla o le lakaletsa letsatsi la lona la Afrika le monate.